Раҫҫей Федерацийӗн сывлӑх сыхлавне аталантарасси патшалӑх программине улшӑнусем кӗртнӗ. Сӑмах медицина ӗҫченӗсене пӗр хутчен тӳлев парасси пирки пырать. Ҫавна май Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн йышӑнӑвне те улшӑнусем кӗртмелли ыйтӑва ҫӗклерӗҫ черетлӗ ларура. Ял тухтӑрӗ тата ял фельдшерӗ программӑпа укҫа илекенсен списокӗ анлӑланать. Малашне ҫак тӗреве медицина колледжӗсенчен, аслӑ вӗренӳ ҫурчӗсенчен тӗллевлӗ килӗшӳ тунипе вӗренсе тухакансем хӑйсем пурӑнакан вырӑнтах ӗҫе вырнаҫсан илееҫҫӗ. Кунта ял, хула евӗрлӗ поселок, 50 пин ҫын пурӑнакан хула кӗрет. Ял тухтӑрӗ программӑпа ӗҫе вырнаҫакансем 500 пин тенкӗрен пуҫласа миллион ҫурӑ тенкӗ таран илме пултараҫҫӗ. Ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне республикӑра 578 врачпа 114 вӑтам медицина сотрудникне ҫак программӑсемпе ӗҫе вырнаҫтарнӑ. Кӑҫал хальлӗхе 10 тухтӑрпа 8 фельдшер вырӑнлӑ пулнӑ. Кунта ҫакна та палӑртса хӑвармалла. 2022-мӗш ҫулта тӗллевлӗ килӗшӳ туса вӗренекен 173 врач-специалист дипломлӑ пулать. Ларура Чӑваш Республикинче пурӑнакансен пӗлтӗр сывлӑх тӑрӑмӗ мӗнле шайра пулни ҫинчен те калаҫрӗҫ. Кӑшӑллӑ вирус алхаснине пӑхмасӑрах ку тытӑм аталанса вӑй илсе пынӑ. Ҫак енпе 3 миллиард тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Сывлӑх сыхлавӗ наци проекчӗпе нумай ӗҫ тунӑ. Юлашки ҫулсенче сывлӑх сыхлавӗнче перекетлӗ сӑмах вӑй илет. Пӗлтӗр ҫеҫ перекетлӗ технологипе 12 поликлиника ӗҫлеме пуҫланӑ. Чӑваш Енре иртнӗ ҫул шучӗпе виҫҫӗмӗш усал шыҫӑсенчен пулӑшмалли амбулатори центрӗ уҫӑлнӑ. Вӑл Ҫӗнӗ Шупашкарта вырнаҫнӑ. Унта пин ытла ҫын сипленнӗ. Пилӗк вырӑнта ҫӗнӗрен фельдшерпа акушер пунктне хута янӑ. Сакӑр поликлиникӑна тӗпрен юсанӑ. Республика кӑларӑм валли Иван Иванов, Алина Сусметова, Бахтияр Велиев.